Bi navê Xwedê mezin dilovan qutabiyên pola dihê zanistê Xwedê hez kete evroke me behsê bendê çarêkîn ew babetê ji here giring û qutabî lê aloz. Pitiriya name bi mihatîn behsê rêzbûna elektronîk kiriye û herwesa hêmakirina gazetxanedan û xweştokê S û P û D ew babetê dihelîne. İnşallah em dê evroke geyn hindek babeta şerh kîn û hekema jî Xwedê hez ket bo wane katî. Ez mamosta Ezedîn Muhammed Xwedê hez kitin dê gelek bîn bo vê wanê jî inşallah berdewamî deyne. Qutabiyan em dê dest pêkîn ji rêzbûna elektronî. Taban rêzbûna elektronî qutabiyan ev e gelek muhîm e. Xasa vê tu vê rêzbûnê ji ber bikî. Eleqen heta ku 4D 5P vana tu ji ber bikî. Ev e çi rêk naçinê. Ez dê mihale kem rêkê kurttir. Rêke kurt kodekî bû te çêkim. Tu bişê rêzbûna elektronî ji ber bikî bi şêwazekê bi sanahî. Baş e? Şêwazekê bi sanahî. Xwedê hez kitin. Do dest pê bikî. Navê Xwedê. Rêzbûna elektronî qutabiyan wekî me gotî te wan êsto tu êsto ez dê bi te bi rêkeke sanahîtir çêkim. Xwedê hez kir tu zîtir ji ber bikî. Em ê kodekî dim te kodekî bêjme te vê kodî bi xwe yê kurdî ji ber bike. Bêjme te sis pis pis dî careka dî pis careka dî dî ve. Baş e? Ev e çi ye? Em ê vê kodî kîne İngilîzî. Sis S S P S careka dî P S D pis veke dî careka dî D. Ev e rêzbûna elektronî. Qutabiyan vêrê çi giring e tu bizanî? Vêrê giring e tu li vêrê têbîniyekê bizanî. Orbîtalê S heta du elektrona tenê şid werbigire de. Orbîtalê P heta şeş e. Yê D heta deh e. Yê F heta 14. Zêdetir neşin, bes kêmtir adiye dê şid wergire de. Em nûke bihên vana çêkîn. Me gotî S dibîtin du. Ev S jî dibîtin du. P heta şeş e. Du. Ev jî dibîtin du. Şeş. Du. D heta deha. Şeş. Du. Ev deh û em şin hêşta ji ber bigirîn. Hesab em dê çend mihtac bîn. Baş. Çima li vêrê rêzbendiya li vêrê bi ên ma û zema. Qutabên daimen emiş êkî dest pê dikîn. Didin one s. Ew dê dişt dite du s. Bo çi te s êko hey dê dite çend ê dite du s. Li vêrê têbîniyekî. Qutabên daimen s ji kiwe dest pê dikitin ji êkê dest pê dikitin. P ji duwê. D ji rêzbendiya siyê, tabaqa siyê bijne. F tabaqa çarê. Yani menîne êk P an êk D. Ev e hosane. Diyala. Me S êka hey dibitan çend dibite du. P ew ve ewil P ye. Çend dest bikit tabaqa çend ye P tabaqa duwê ye. Ev S de bit çend. Ev S dibitin çend dibitin sê. Bu çi me duwa hey. P me duwa hey dibite çend dibite sê. Ev S mecberî wê çend heye sê. Dibitin çar. D ev êkemîn D ye. Dê siyê dest. Ev qaîde ha hişyar bî. Nema ji ber xwe diçêkî. P me sêya hey dibite çend dibite çar. S me çara hey dibite çend dibite pênc. Ev D ye me sêya hey dibite çend dibitin çar. Bê tu vana ji ber bikî ev gelek muhîm e. An ji bi rêka vê kodî hene tu ji ber bikî ew jî dirist e çi mişkile me li gel wan her dukan nîne. Nimûne qutabiyan. Ev jî hêva sakinê 1s2 2s2 heta ku 14 10 tu şe hêşta jî bes yê giring heta vê. Nimûne qutabiyan em bên vê pirsiyarê hal ke. Nimûne ev gelek giring e pirsiyarê qutabiyan. Mamosta bu pirsiyarê bo imtihanat în xas ev hajê ev imtihana 63 ev tenê muhim e. Dibêje te rêzbûna elektronya timam. Bo van tuxma çike. Mesela dibêje sodyum jimara gedlewê çend e? 11. Diyar em ê vê çêkin. Pirsiyar rêzbûna elektronî ya sanki Na ew dê vê jimarê dit we ha. Dê seyda jimarê dit we. Baş e? Diyar dam rabîn çêkin. Careka dî em rêzbûnê çêkîn ev e. Bêjinê sis pis pis. Em gelek çi nekin hesab hale haceta me. Qutabiyan vêrê gelek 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 muhim e tu baş li sêd xwe tê bikî. Sodyum çend e 11. Lazim e tu van tuwana kom bikî heta encam bibe çend bibe 11. Bes haj vê van têbîniya hebe. S dune zêdetir neşit bes kêmtir şit. Diyala. S dune. Ev S jî şê duwa werbigirin. Çima li wêrê P heta şeşa jî şid werbigirin. Ev S jî şê duwa. P şeş S du. Em rabin kom kîn qutabiya van hemiya. Lazım e encam bibe çend? 11. Min çawa zanî çiko seydoyê daye min. 11 diyallah. Du komî du çar komî şeş deh komî du 12 a manayê jêbûrî manayê ev duwa henî dibite çend dibitin êk. Boçî da encam bibe çend? 11. Pa em ê çil va nakîn em ê vana jê bîn. Yani dibitin çend? Hatta ku dibitin S êk. Çima li vêrê astê û zêma. 1S2 2S2 ev dibitin çend? 2P6 CS1 hiç ku min du S hay dibitin çend? E dibitin CS. Wara em ê çêkin ev 1S2 2S2 2P6 CS1 بۆچی ئەم vêrê sekinî çiko du û du çar û şeş deh û êk 11 encam bi 11 ji hege mesela mesela 20 bidin di hêşta çî 12 bid hege 12 ba ama vê du êkekîn çend kîne du baş e ev e nisbetî rêz bûnê sakinê ji qutabiyan melzemê da jin baş واضح kirî ev hê gerdîle ew dî seyda ev wan nês Tamam birom jî nesî haletiye. So pênc ew jî pê veçî. Heta encamê dimayekê bibe çend qutabiyan? Bitin sih û pênc. Baş e? Mesela du, du, çar, deh, 12, 18, 20, sih, sih û pênc. Bes hay jê hebe. Hişyar bî ne tu êsê bikî şeş, bikî çar, bikî sê, çi ne? Yani vê tu zanî wekî min vêrê me gotî du, şeş, deh heta ku çardeh tu neşî ji vana herekê ji vana zêdetir çêkî. Ev e çi ye? Aramî çi ye? Ev e ji qutabiyan mamosta muhim e bo imtihane mamosta tîne dibêje te mesela nimûne kromî bo min rêzbûna elektronî aram çêke. Krom çend e 24 e. Diyal. Tam rabin çêke. Sakine. أول جار CR 24 أول خطوة بت أم رزبنا إلكترونية و چيكين كو چنده سس پس پس دی اول بتن دو دو شش دو شش دو ده باشه ام درابین ساکینه دی بچن دو دو چهار شش ده 12 18 20 معنی چند ده؟ 24 معنی اف ده هدی جی چی دیبته چند دیبتن چهار دو دو و شش ده 12 18 24. Çima wastê û zema? Ev ditin êk, ev ditin du, ê pîşanî dest pê dikin me gotî pîş, duê dest pê dikitin. Ês di çawa zan êsa ev êsa çend e? Dîsa ya pêşiya wê. Çend e? Du e. Sê. Ev piya henê. Çend e pêşiya wê çend e? Du e dibite çend dibite sê. Ev êse dibitin çar. Ev dî ewil dî dibitin sê. Eva rêzbûna elektronî ya temam. Ez ê nûkê aram çêkim. Berî ez aramê çêkim. Pêrê têbîniyek gelek giring baş guhdar bide. Kengî rêzbûna elektronî aram dibîtin. Te du xutbayê te. Ya êkê. Eger orbital tijî bin. Ça tijî bin? Wekî min nike gotî. S heta çend wergirê duwa. P 6 D 10 F 14 tijî ne mirtahin aram in. Eva ya yekê. Ya duwê eger orbital nîvî bin. Ça nîvî bin? Yani S nîva duwê êk bit. P nîva şeşê sê bit. D nîva dehê pênc bit. F nîva çardê heft bitin. Yani bes van vana. Yani mesela neke numune P çare ne arame. Pênca ne arame. Bes bi sêya û şeşa. S bi êkê û duwê. D pênca bi deha. F hefta bi çarda. Zêdetir nîne. Baş e. Gel em de rabîn vê çekîn. Dê çikî? Me xutwayekê çêkir. Rêzbûna timamê çêkir. Em bêjim çi? Rêzbûna aram. Dê çikî? Dê çi sakî axir orbitalê te. Dê nivîsî. Sê dî. Şimaroyê çend e? Çar e. Baş e çar aram e an ne? Nexê. Dî sakê dî lazim e 10 bit an lazim e 5 bit. Vana de aram bitin. Bes çarê aram nabit. Tamam. Min zanî aram nabit. Ez de çikim vî haletî. Ez de çikim vî haletî da. Ez ê sehkîmê çara min pitir nêzîkî kê ye? Nêzîkî pêncê ya nêzîkî dehê ye? Ekîd pitir nêzîkî pêncê ye. Ha. Feyzin ez ê çi kim? Ez ê bi xwe êkê deyn kim. Ji kê? Cîranî. Dîbitin çi? Dîbitin çar S êk. Û dîbitin sê dî pênc. Baş e, ev e muhîm e. Ne arame bi çar e, nêzîkî kê ye? Nêzîkî pêncê ye, nêzîkî dehê ye, nexê nêzîkî pêncê ye. Manayê mihtacê êkê ye. Dê ji kê deyn kim? Dê ji dê ji êsê deyn kim. Ês çend e? Du e. Dê kim çend? Dê kim êk. Baş e, ev e muhîm bî. Û taban dê rezbûnê çêkî. A wisa ye. Ev. Te rezbûna xwe çêkî heta tu digihî 4 S 1 û 3 D 5. Encî di her ji destpêkê çêkî ve heta tu digehiye a evê. Her vana çêkî heta tu digehiye a evê. Dibîtin 4 S 1 û 3 D 5. Me çilekî me aram kir. Û ev jî min vat wadaha çekî melzemê de ya çê ya misî. Nefsî haletiye. Baş e. Qutaba behsê nûke gazên xanedan kîn rêzbûna elektronî lîv gazên xanedan. Ev e gelek giring e qutabiyan tu vê baş bizanî. Çunku ev henê ev qaîde gelek kurtê min bita çêkirîn. Tu bes tekîdeyekê lê bikî, tu ji ber bikî, em şim te kurt jî bikî, çekê sana hîtir lê bikî. Taban vê tu vana ji ber kî, xwenedan helyum e, nîyon e, argon e, kripton e, heta xenon e, heta dumahîkê. Vê tu van jimara ji ber bikî, du e, 10 e, heta dumahîkê. Çayê dest pê dikirin ji du êsê dest pê dikirin. Me vêrê ha jî hebe. Jimara N, S û NP her du temetî yekin. Yani heke bi du bidê bi du, sê bi sê, çar bi çar, 10 bi 10, pênc bi pênc heta dumahîkê. Ev e giring e vê tu vana ji ber bikî, çi da tu bişê sualê pê hel bikî. Pirsiyarê çawa bû te êtin. Melvêrê du nimûneyê bû te înandî. Di her du ka jî bû te imhalekî halkî. Sayke pirsiyarê bû te çawa imtihanê hêtin. Ev e giring e xas bû imtihanê şêstê û bîstê gelek muhîm e. Ya got te gogirt S16 bo her du ka çêke. Ya temam û ya xanedan. Em bên ya yekê. Rêzbûna tuxmê ku girdî S16. Bu çiçeke ya yekê elif xanedan. Rêzbûna temam. Yala. S çend e 16. Ji bînekê me gotî çi tişte sis pis pis. Du du şeş du şeş du. Vê encam bibe çend? 16. Du du çar û şeş 10 û du 12 12 û şeş 18. Feyden ev gerek e. Baş e ev e gerek e. Dibîtin çend? Dibîtin çar. Podê ev e çit ev e dijî çit. Ev dibîtin ek, ev dibîtin du, ev dibîtin du, ev dibîtin sê çiku min duwa hay. Min vêrê duwa hay ev dibîtin çend? Dibîtin sê. Yani dibîtin 1 S2 2 S2 2 P 6 3 S2 3 P 4. Me hesêb ki me kom bikir jî bû encam bî çend bî? 16. Baş e. Be rêzbûna temam e. Bo rêzbûna hêmakirina xanedan. Ev e muhîm e tu bizanî. Jimara gogerdî çend e? 16 e. Vêrê de min yasaya ka bute çêkirî. 16 qutabin kevdet kîş gerdî lê da. Siyê heta dehê ye nexê. 16 heta heştê. Kaya savê N I D S E S P. 16 hat kevdet vêrê de. Dibêjin çi? N I D S S û S P. Qutabiyan baş guhte li vê xalê bêt giring e lê ça çêkî. Me gotî S 16. Dê çikî xala êkî yaş hemû muhîmtir talebe xelet dikin ev e. 16 dibêjî jêb çit haf jimare. Wanê lewa min gote van jimare ji ber bike. Du 10 heta dumahî. Jêb çit 10. Şeş. Dê şeşê ser çi tewzekî ser van her du ka. Çawa? S çend werdigirtin? Duwa zêdetir neşid êk li pê werbigirit. Tamam. Yalla şeş du jê çûn çend bû teman çar. Ew çarê de bû kê çin? Bû piyê. Hego tu deynî jî jimara elektrona hay jî hebe. Alîka dê S bitin. Paşîka dê dê pî wergirî. Ne çi bê ne tu bêjî alîka ev şeş ama dê bû pî çend dê şeş wergirî dirust e û S jî dê çit mal ne ne. S e paşîka pî ye. Ji bîr neke. Eva xelas. Pirsiyara dîv de ev jî her wazih min bite çêkirî. Rêzbûna elektron ya temam bo gaza xanedan ya çêke bo her du gazê bite çêke ya kê ya klorî. Ev jî dibite nûkep wazihî çêke. Klor. Cl seyda dê vê jimarê dit weha ji bîr neke. Me got dîte ve. Ya yek ya temam. Sis. Pis. Pis. Yala du, du, şeş, du, şeş, du. Encam vê bibe çend bibitin 17. Me çawa zan çiku seydayê 17 ya dayme. Du du çar şeş deh 12 18. Ne. Vê bibe çend? Bibe 17. Mane ev ek zêde. Ez divê şeşê jê ez dikim çend? Pênc. Bu ev ev ek car zêde. 1s2 2s2 dibin 2s 2p dibin 3s û dibin 3p. Ev rêzbûna elektronî ya tamam çêke. Ya duwê xanedan. Yê çar çêkî. Jimara gerdîlewê çend ne qutabiyan? 17 ye. 17. Ade kiş yasayı tatbiq kim? Ev jî gelek müşkile bu talaba. 17 kevdet kîrê da. Hat verê da. 16 heta 18 16 heta 18 17 kevdet verê da. Mana kişke yasayı N I D C S C P. N I D C S C P. يلا. نفسي في خطوة ما بين چند هبي 16 من ناقص ده كر بين عقل من كلور چند هيا 17 چكو تخمش تخمي فرقه بيجم تا 17 جيب چده انجام هفت از عولکات چم دمکی به هفته ایسی و پاشی مچه پی از دی حتی چند ور گیرتن؟ دو زیاده نشد ور بگیرد هفت مدو جی برن چند بو ممان پینج پی دشت پینج ور گیرد اه ششاش دشت ور گیرد با زیادتر ناچه بدن معنی بیچه خاندان این ای ده سی اس دو و سی پی پینج اوه ما خاندان شرح کردن یا تمامش ما شرح کرد. خود حس کرد حق خود تعالی. امهلات انساق ان شاء الله تعالی درسا بهت. اما بحث چه که خشتوکا کن اوه جی گلک نامه تادین. خشتوکا شرح کرد چه اس و پی و دی و ان شاء الله قدر الامکان ام بحث چه کن ام بحث خشتوکا جی کن خود حس کردن درسا بهت. ان شاء الله ابرو که مفاجئ ورگرفت حتی امو هینو درسا گادی ببینیم خیر خاطره و خود الگلوه همیابیدم.